Ay, katawagaw, katawagaw. Malaki. Tao mo lagi. English. Ngalan English, animal. Lami na yung magpus sa kwarta, no? Nasa sa Isabel. Diling mo! Ops, bawal ka. Diling mo, make up! Philippines. Oo! Sa Itbulaga. Alak ka. Time! 52 seconds. 52 seconds 2 seconds remaining na lang. Dili, napa 1 minute ka pin. 52 seconds pa. Sige. English di. Oo. Sige, kaya ro. Hindi pa kayong oras. Ayaw, go. Tama to ka nang nawag. Pwede. Nasa letter A. Uy, bawal na. Dili na pwede. Tao bagay naman. Ayok. Kunpiti. Ay, pagkapiti. Malaki, maliit. Malaki. Maliit. Foul. 1 minute, 40 seconds. Ay, hindi. 20 seconds remaining. Nasa bahay. Pwede. Bye. Tao pa na nasa bahay. Alagitig ko ba? Papa. Father. Pwede. Brother. Pwede. Alak ka. 3 seconds. Now, 1. Time. Tayo natin.